Azul akk d aḥmayan, azul fell-awen, azul i wid i ɣ-iḥemmlen, i wid, wellah ar d asemmiḍ akk ad Ṛebbi, mois de juin d asemmiḍ. Ad lseɣ tacapt. Mois de juin, mois de juin, yenɣa-yaɣ usemmiḍ. Ur ẓriɣ ara acuɣer akkagi. Ttafeḍ ɛni zeɛma ay inselmen, ur nettaf ara tiqqit n lehna. Ula d asemmiḍ tewwim-aɣ-t-id mois de juin. Yagad Ṛebbi, mois de juin. Timura nniḍen akk rɣant, nekkni, azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Azul akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Azul. Ad nqeṣṣer akka ciṭiṭuḥ. Une petite vidéo kan, d tamecṭuḥt. Bon, lxaṭer-nwen irkelli, bien sûr. Atan tuɣem-d akk lɛid, ad tezlum akraren, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Ikerri meskin, acu i k-ixdem ikerri ma ad tezluḍ? Ayɣer, ah? Ayen yeɛni, ah? Ayen, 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 acu? Tezlam iyuzaḍ, maɛlic, tezlam iwtal, maɛlic, tezlam izgaren, maɛlic. Ikerri meskin, agad Ṛebbi, ayɣer ad tezlum? Ayen? Arma k-mazal. Xam iqewqaw, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Bon, ad tezluḍ ikerri, mais mačči alma i lɛid, ad tezluḍ ikerri. Tesɛiḍ akraren aṭas, ad tezluḍ yiwen, mais ad truḥeḍ ad t-id-taɣeḍ. Xaṭi, dɣa lɛid-agi, ay Leqbayel, ad nehder fell-as. Acuɣer ad tezlum ikerri? Pourquoi? Est-ce que yella yiwen deg-wen d aqbayli imeyyez yiwwas, ayɣer ad zluɣ akerri? Ayɣer ad d-aɣeɣ ikerri ad t-zluɣ? Est-ce que yella yiwen deg-wen? Ha, ya xam iqewqawen, ay ibaṭaren, ay iṭeḥḥanen, ha, a ccmayet. Yella yiwen deg-wen ixemmen, yeɛni la matière grise-agi tesɛam akka, teqqarem akk tesɛam leɛqel, tfehmem, tessnem, ay Iqbayliyen, tettwalim, tẓerrem, ay Iqbayliyen, ha? Ad tezluḍ ikerri, i wacu? Pour quelle raison exactement? Point d'interrogation. Ur teẓriḍ ara i wacu? Ad d-taɣeḍ ikerri. Point d'interrogation. Ur teẓriḍ ara i wacu? Ad d-trebbiḍ ikerri, ad texmimeḍ kan i lɛid melmi ad teččeḍ. Mi ur teẓriḍ ara i wacu ara teččeḍ. Ayen yeɛni a Leqbayel, ayen, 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 ayen i wen-qqnen wallen-nwen waɛraben. Tuɣalem am waɛraben akken i wen-d-nniɣ. Déjà iḍelli tesɛam lpiṭrul, ur tessinem ara ad t-tesxedmem, obligé ad d-awin win ad t-yeččen bac ad ken-id-ixelleṣ, ad wen-d-yefk 4 dur. Ccɣel n ttjara niveau imerga. Yiwen. Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Yiwen. Yettaɣ-d imerga s 4 duru. Ad ten-isseww. Ad d-yernu aɣrum. Ad ten-izzenz 4 duru. Azekka-nni diɣ iruḥ ad d-yaɣ imerga, kif kif. Armi d-yufa iman-is i lexṣara. Xaṭer rnu-d aɣrum, yettaɣ-d aɣrum. Rnu-yas zzit-nni, rnu-yas akk ayen, ddexxan-nni, times-nni, isɣaren-nni. Ansi isɣaren deg umadaɣ ad d-igezzem, yeqqar-as ahat baṭel. Mais leɛtab-nni, la perte de temps-nni, ilaq ad tesɛu lfayda, keččini. Azekka ad tezluḍ ikerri. Est-ce que tettxemmimeḍ i wacu ad tezluḍ ikerri? Ad tkecmeḍ lǧennet. Di ddunit tɛaceḍ am ulaxert. Remarque, yella deg wawal, wellah ar bɣiɣ ad ẓreɣ, yeɛni, acu n ssebba mi tezlum akraren? Akraren, msakit. Ar ur tezlum ara, axi d ilfan i yettḍurrun. Ilfan, mi ara yekcem ar lexla n wabɛaḍ, as-ihudd kullec. Ama d ifelfel, ama d ṭumaṭic, ama s winat-is, s umizu-ines, ad isserwet kullec. Ar ur tezlum ara ilfan. Xeddmen lmal meqqar i tfellaḥt. Ayen ur tezlum ara izmawen. Xeddmen lmal Ssagaden medden, setten, yezmer ad k-yečč mmi-k, izem. Ayen d ikerri meskin ad tezlu. Ah, xaṭi, winat-nni, isem-is wina, Amir Ɛebdelqader-nni-nwen, mačči Sidna Brahim. Sidna Brahim Lxalil. Iruḥ ad yezlu mmi-s, umbeɛd Ṛebbi iceggeɛ-as-d ikerri. Ba, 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 ba. Ad tamnem s wannect-agi? Iruḥ ad yezlu mmi-s, Sidna Brahim Lxalil, iruḥ ad yezlu mmi-s, Ṛebbi iceggeɛ-as-d ikerri. Ziɣ Ṛebbi yesɛa lkuri. Xam iqewqawen. Ṛebbi yettṛebbi ikraren. Ay, yettṛebbi, eh! الله بعثه، isem-is akkenni, ikerri s taɛrabt. Ikerri s taɛrabt. معزة، xaṭi, معزة d taɣaṭ. Akka. Winna nniḍen, winna nniḍen, خروف. بعثه خروف ليذبحه في مكان ابنه. ابنه. Tmesxert. Ih, c'est-à-dire mmi-s. Mmi-s, ابنه d gma-s. Xaṭi, gma-s, أخوه، أخوه، أخاه، أخاه، أخوه، neɣ xwatatuhi, neɣ teẓra ddin Ṛebbi taɛrabt-agi. أخوه، maɛlic, aha, tura s-nanef a sidi wannect-agi. Lameɛna, atan a sidi, Ṛebbi-agi yesɛa lkuri, iceggeɛ-as-d ikerri. Ayɣer ay yezlu mmi-s? En quel honneur? Ttmeyyizem a Leqbayel? A wid i inselmen, ay iṭeḥḥanen, ay ibaṭaren, a ccmayet. تفوه عليكم. Est-ce que tettmeyyizem? Mais je me demande, je me demande pourquoi vous ne pensez pas un jour ad tmeyyzem, ad txemmem. Acu n ssebba? Acu n ssebba? Ad yezlu mmi-s. Ayen ur tettxemmimem ara, ur tettnadim ara. Sidna Brahim Lxalil ذهب ليذبح ابنه. Ayɣer? Ayɣer? Point d'interrogation. Ur ẓriɣ ara acuɣer. Ur ssineɣ ara Lqur'an Lkarim-agi-nwen, mais j'aimerais bien savoir pourquoi. Pourquoi ara yezlu mmi-s? Pourquoi Ṛebbi yesɛa lkuri ad d-iceggeɛ ikerri i Sidna Brahim Lxalil? Wellah ma tettneḥcamem, wellah ma tsetḥim, a Leqbayel yettamnen s wannect-agi. Vous êtes perdus. Hein? Vous êtes perdus. Si c'est une fête juive, akka d-yenna wagi. C'est la même chose, hein? Je poserai la même question. Comment Dieu a envoyé un mouton, si c'est une fête juive? Amek i Ṛebbi ad d-iceggeɛ akerri-agi? Nekker di lmizirya lḥayat-nneɣ kamel. Ur d-iceggeɛ ara Ṛebbi ikerri. Jamais nezli ikerri ddunit-nneɣ. Ur nesɛi ara, on est des pauvres malheureux. Am ddeɛwat-nni n temɣarin. Tamɣart, ma ak-tedɛu, ruḥ a mmi ad ig Ṛebbi anda teddiḍ d tafat. Dɣa azekka win ak-ceggɛen la convocation n iǧadarmiyen ad tkecmeḍ lḥebs. D tafat dinna, acbant kan tecɛel tafat. Agad Ṛebbi leɛnaya-m a tamɣart, ur yi-ddeɛɛu ara. Ini-d ad ig Ṛebbi, ini-d ad ig Ṛebbi ad tzewǧeḍ, ad ig Ṛebbi ad tafeḍ iman-ik, ad ig Ṛebbi ad yili sseɛd ar tama-k, ur d-qqar ara ad ig Ṛebbi anda teddiḍ d tafat. Xaṭer tafat ulac-itt deg uxxam-iw nekkini. Trisiti tezga tekkes. Surtout ma d-iwet ṛṛɛud. Surtout ma d-iwet lebraq. Trisiti truḥ, 3 jours, 4 jours ur tt-nettwali ara. Ḥaca i lḥebs. I lḥebs, acbant kan tafat tecɛel. Ah oui. Donc, ay tmenniḍ lḥebs, a madame, a yemma, a setti, a yemma ɛezzu. Ilaq ara fell-am. Wellah ma yedɛu ara s wannect-agi. Ig Rebbi ad tzewǧeḍ, ig Rebbi ad tesɛuḍ aṭas n tlawin, ig Rebbi ad tesɛuḍ dderya. Yerna ixqat. Ad d-nemmekti yiwet lḥaǧa. Acuɣer? Ma ak-tdeɛɛu yemma-k, neɣ ak-tdeɛɛu setti-k, neɣ ak-tdeɛɛu abɛaḍ n temɣarin d taǧaret-ik, tḥemmel-ik, tɛuzz-ik, tṛundiḍ-as service, ur tettxelliṣeḍ ara. Ur tettakeḍ ara 20000. Akka, ad s-tiniḍ kan, aɛṭikem ṣṣeḥḥa, aɛṭikem ṣṣeḥḥa, lḥemdullah i Rebbi lɛalamin, ad kem-isdum Rebbi, neɣ anda ẓɛan amek ara s-terripundiḍ. D ṣṣeḥ neɣ ala? Mi lukan d ccix lǧameɛ ara k-d-idɛun, din ad ddmeḍ 20000. Ḥareq ddin n Rebbi-inek. Amek? Setti-k, neɣ jida-k, neɣ yemma-k, neɣ baba-k ara k-d-idɛun s wayen yelhan, ur s-tettakeḍ ara iṣurdiyen. Ha? Ccix lǧameɛ, ad tewteḍ ɣer lǧib, ad s-tefkeḍ 20000, axaṭer idɛa-yak-id, ad ig Rebbi makanak fi lǧenna, ad ig Rebbi ad tafeḍ ṣṣwab di tmurt-a, ad ig Rebbi sseɛd ad yetteddu yid-k, ad ig Rebbi ad tesɛuḍ rebɛa ifassen mačči sin, ad ig Rebbi. Oui, après din lǧib-ik ad yexlu. Ax, ax a ccix, ax a ccix. Ruḥ fliksi-as-d i yelli-k. Mačči d iǧadarmiyen ad as-d-ifliksin. Ay aṭeḥḥan, ay abaṭar, ay yiwen ufuḥan yettamnen s taɛrabt, yettamnen s ccix, yettamnen s wayen n diri. Ha ha, axxam iqewqawen. Di yelha wayagi? Tettakim-d neɣ mazal? Ur d-tukim ara. A wen-rnuɣ couverture neɣ ad ken-wteɣ s waman isemmaḍen? A wen-d-rnuɣ aman isemmaḍen? Init-iyi-d yiwet lḥaǧa. Iwacu-t lɛid-agi? Ass-nwen a Leqbayel. Mačči nwen. Iwacu-t? Ad tezluḍ ikerri. Ayɣer ad tezluḍ ikerri? Pourquoi? Et pourquoi? Nzellu ayaziḍ. Pour un sacrifice, wagi les juifs i ɣ-d-yeǧǧan. Mačči nneɣ, mačči, c'est pas kabyle. Ha? Nzellu ayaziḍ ma ad naɣ takeṛṛust, ad naɣ lḥaǧa lɛali, ma ad d-tas yelli-tneɣ akka, c'est-à-dire yelli-tneɣ tezweǧ anda yebɛed, tusa-d ad s-nzellu ayaziḍ, ad s-nexdem imensi lɛali, xaṭer texdem-d voyage d ameqqraḥan. Wagi nneɣ, c'est nos habitudes yelhan, c'est nos traditions, ad ten-ngardi. Ikerri, ayɣer ad tezluḍ ikerri? Pourquoi ad tezluḍ ikerri? Jamais teččiḍ aksum. C'est pour ça. Ha? Ɣef annect-agi, awer teččeḍ akk. Ayɣer? Ayɣer awer teččeḍ? Ayen ara ur teččeḍ? Axaṭer zik-nni nekkini cfiɣ-d, lbiɛ n wakraren-agi, ça n'existe pas ar ɣur-neɣ nekkni. Ur nettaɣ ara akraren. Nesɛa akk akraren deg uxxam. Nesɛa akk tiɣeṭṭen deg uxxam. Nkess zzbel, rriḥa n zzbel, on n'a pas peur de lui. Rriḥa n zzbel, il fait partie de notre, amek i qqaren, quotidien, n temɛict-nneɣ. Xaṭer adaynin-nneɣ deg-s i neggan, nesraḥay leɣbar, nesraḥay lmal, nsell-asen même ad ṭerrigen. D acu tettnadim a Leqbayel? Ur ken-iɛǧib ara wannect-a? Ur ken-iɛǧib ara wayagi? Ass-agi ad tettrum, ikerri yewweḍ 30 melyun, ikerri yewweḍ 50 melyun, ccah a wer tekkrem. Anda tella taddart-nwen? Ha? Ur tettṛebbim ara lmal kunwi tura. Ur tettṛebbim iqjan, ur tettṛebbim imcac, ur tettṛebbim lmal. Deg mi ara d-tekkrem di lǧameɛ, a wen-d-ifk Ṛebbi, a wen-d-ifk iẓẓan a Ṛebbi ara wen-d-ifk. A wen-d-ifk ddin n Ṛebbi deg yemma-twen ara wen-d-ifk. A wen-d-ifk iẓẓan, ḥliẓẓan, aberriḍ. Ečč taberriḍ. Akka a Leqbayliya. Tagi d tamɛict i tettɛicim. Nekk d Aqbayli, ttɛiceɣ d uqjun, d umcic, d ttjur. Ur ttɛiceɣ ara nekkini d waɛrab. Aɛrab yekkes-ak kullec. Ur tesɛiḍ ad tettɛiceḍ. Tu n'as pas honte. Maɛlic. Bye bye. Aḥlil ara wen-d-iniɣ nekkini. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu ḥunu fell-ak. La wen-d-iniɣ, ma k-d-tedɛu yemma-k, efk-as 20000. Ma k-d-idɛu ccix lǧameɛ, in-as qqim fell-as. Mi ara k-d-tedɛu yemma-k, neɣ setti-k, neɣ taǧaret-ik, neɣ abɛaḍ temɣarin, efk-as iṣurdiyen, efk-as 20000, 40000, 100000. Ma k-d-idɛu ccix lǧameɛ, xdem-as akka, neɣ xdem-as akka, neɣ xdem-as akka. Llan tlata inaten. Tfehmeḍ? Ay, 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 acu ara wen-d-iniɣ nekki? Mbeɛd ad teqqarem Ḥemd Aberkan, Ḥemd Aberkan. Ddin n Ṛebbi ur tettrajiḍ ara. Tura, lɛid-agi, ad d-tekkrem akk, ad tettazzlem akk ar ccix lǧameɛ, ad tefkem akk iṣurdiyen, ad d-yaɣ leslaḥ, ad yestiri fell-awen. Ur tettsetḥim ara. Vous n'avez pas honte? Txemmem yiwwas iṣurdiyen i tettakem akkenni i tneslemt, ddawaren-d fell-awen. Anwa ken-iḥemmlen a Leqbayel? Ḥemmlen-ken Waɛraben? Jamais. Ḥemmlen-ken yinselmen? Jamais. Ad tettwalim, tamurt-nwen ččan-awen-tt, isem-nwen iruḥ, tirugza-nwen truḥ, nnif-nwen iruḥ, tilawin-nwen ruḥent. Acu wen-d-iqqim? Iqqim-awen-d wa, ad teqqimem fell-as. Wa, ad tettwalim ṣṣbeḥ meddi. Allahu akbar, Allahu akbar, qqimet fell-as. Allahu akbar, rekbet fell-as. Allah, am kunwi am tlawin-nwen. Aḥ iḥerq ddin a Ṛebbi-nwen. Tanemmirt a ḥedd aḥnu fell-awen.